ТавхӀид абулеб жо ккола шаргӀияб магӀна, предмет хӀисаб гьечӀого, ай жиндир шаргӀияб гьелъие абулеб магӀна, ифрадул магӀбуд бил гӀибада, гӀибадаталдалъун Аллагь цо гьави вуго гьев, ГӀали, ГӀумар, ав-дав гьуркьув ккечӀого, магӀа игӀтикъади вахӀдатигьи, жиндир игӀтикъад букӀигун цадахъ Аллагь цо вукӀиялда, ва тасдикъи бигьа, жинца цинги ха гьелдехун тасдикъги гьабун, гьев Аллагь цо вукӀиналдехун ракӀги чӀезабун, затан, заталъул рахъалъ, сифатазул рахъалъ, гьединго афгӀалал пишабазул рахъалъ. Ай, цо-цояс абиз бела, ва гьебха нижецаги тӀалаб гьабулеб жо Аллагь цо гьави, гьелъ нижеца абула нижеда мувахӀидуналилан. Абизе бегьиларищха? БитӀараб, рачӀаха нилъеца гьанже ругищ нилъ хӀакъикъиял мувахӀидунал, Аллагь цо гьавулев чи. Мисалалъе босани, как балеб буци чияс машгитале цо чи вачӀун вугил рагӀани авторитет, мухъал цӀикӀкӀуйил руго, дов гьечӀилан абунани мухъал дагьлъуйил руго. Яги машгиталда садакъа кьулеб бугин абуни чи гӀемерлъуйил руго, гьечӀин абуни дагьлъуйил руго. Гурищха? Нилъер цинги хӀакъикъаталда нилъеца абухъе, доб хӀакъикъияб, нилъеца камиллъиялде дагӀба бараб Аллагь цо гьави хӀасуллъизехъин вугеви? ГьечӀеблъидалха. Гьеб тасаввуфалъул тӀухьдузда хъван батула ФиргӀавница кӀалалъ абураб жо, гӀемерисев чиясул рекӀелъ бугила кӀалалъ абичӀониги. Гьеб щиб жо кколеб? ФиргӀавница абуна: «Ана раббукумул аъла». Муса гӀалайгьиссаламасдаги Гьарун гӀалайгьиссаламасдаги Аллагьас гъов кӀиявго гъосухъе витӀидал, гурищха? Гъосухъе витӀидал. Жив нужер кӀудияв Аллагь вугин абун. Ще, ФиргӀавние бокьана жиндир рагӀияталъ жив кӀодо гьавизе, жиндехун вуссизе. Гьелъ хъвалеб буго тасаввуфалъул тӀухьдузда жанив, жакъа нилъер кӀодо гьавизе вокьуларев чи щивила вугев. Жакъа цо чиясе жив кӀодо гьавизе бокьиялъул гӀаламат ккола гӀадамал Аллагьасдеги руссичӀо, досдехун русси дов кӀодо гьавизе. Ккеларищха? Кколелъидалха дов кӀодо гьавизе. Дозда ккезе вукӀизе дов жо кьулевлъунги вихьизе, садакъа къулу гьабулевлъунги, дов авторитетлъунги вихьизе, дос делаби решать гьарулевлъунги вихьизе. Гьеб кинабго хӀакъикъаталда, гьеб киналъго чи киве вачулев? ХӀакъикъияб тавхӀидалде вачулеви? Вачулар. Гьел тавхӀид абизе бигьаяб жо буго. ХӀакъикъияб тавхӀид чиясе хӀасуллъизе кканани, чи вукӀизе ккола кинабниги фигӀлу, пиша Аллагьасдасан бахъулевлъун, жинда бихьулевлъун, ГӀали ГӀумаридасан, АхӀмад МухӀаммадидасан бугониги гъол асбабаллъун рихьулевлъи, мусаббибул асбаб Аллагь вукӀин жинда лъалевлъун. Гурищха? Гьедингуни чиясе тавхӀид хӀасуллъизе рес бугеви? Кидавцин гьечӀо. Кидавцин гьечӀо. Гъосда щайтӀаца ккезабун вукӀула жив мувахӀид вугевин абунха. МувахӀид вугевин абун. ХӀакъикъаталда мувахӀид абун Аллагь цо гьавулев чи загьиралдаги батӀиналдаги дов чиясул сулук батӀаяб букӀун. Дов чиясул Аллагьасдехун вусси батӀаяб букӀула. Дов чиясул хьвади батӀаяб букӀула. Дов чиясул хӀалал-хӀарамалда гьуркьуб, цинги ха, батӀалъи гьаби батӀаяб букӀула. Нилъ балагье, хӀакъикъиял мувахӀидунал рукӀана, цинги аварагасда нахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ, ункъавго халифа. Ругищха нилъ ункъавго халифаясул сияр-сулук нилъеца хӀалтӀизарулелъун яги загьиралда тавхӀидалде дагӀбаги бан чӀарасда релълъунищ ругеб? Доб цо-цо партиялъул гӀадамал значокги бан хьвадулел киниги жал пуланал абухъ. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб тавхӀид лъикӀаб жо буго, амма гьединаб учузаб жо гьеб гуро бугеб, цо кӀиго брошюрка цӀалун абун чиясе щулеб, гьеб буго инсанас жиндир напс квегъараб заманаялъ, рекӀел бацӀцӀалъиялде тӀаде кӀварги кьураб заманаялъ, къад Аллагьасул авамирал жинца тӀуразарун, къаси Аллагьасдехун вуссун хӀелун гӀундун, дол хулафау рашидунал гӀадинан гьемаха хӀасуллъулеб жо буго тавхӀид. Дозул заманаялъ доз тӀухьдул цӀаличӀо, амма дозие тавхӀид хӀасуллъана. Дозул заманаялъ салафиязул русанани гӀакъидаялъул тӀухьдул доз дагӀба балещинал рукӀарали? РукӀичӀо. Салафиял гурезул русанани рукӀарали? РукӀичӀо. Амма дозул тавхӀид букӀараби? БукӀана. Ще, щегурелъидал дол къила-къвалалде гьоркьоре лъугьинчӀого, Аллагьасул авамиразда тӀад хӀалтӀуй рукӀана загьиралдаги батӀиналдаги, гьелъ дол жодор макъамалдеги, жодор даражаялдеги щвана. Нилъеда лъала гӀабдал вукӀулев чи Абу-Бакар асхӀаб мувахӀид вукӀичӀилавнан. ГӀабдал вукӀулев чи алжаналъул рухел бицарал асхӀабзаби мувахӀидунал рукӀичӀилавнан. Дозул заманиялъ къила-къалаги гьабдавги букӀараби? БукӀичӀо. МувахӀидунал рукӀарали? РукӀана. Сунца дол долде щварал? МугӀтазилатал гӀадинаб батӀа-батӀиял хилафиял масъалаялъеги лъун чӀанда хъуруни, яги интернеталда жаниб сордуйнагӀан дагӀбадун къацандуни, Аллагь гӀаршалда вуго, гӀодов вуго, кивда вугойилан, гьагалщина жалицуни гур. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабун, Аллагьас тӀалъураб таклиф тӀубазабун, жодоца цинги гӀибадаталда тӀадчӀи гьабун, Аллагьасдехун русун мунажат гьабун, хӀелун, гӀудун, дуниял дунияллъун бихьун, ахират ахиратлъун бихьун, гьеб мехалъ щвана гъозие Аллагьас гъозие кьураб жо.